Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada dimana dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita memulakan pengajian kita dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita yang ringkas ini sebab syifa ini daripada segala penyakit, dan sebab ini mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita kefahaman dalam agama dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, dan melepaskan kita daripada segala adab dan wabak dan bala. Amin ya rabbal alamin. Maka dalam pengajian kita dalam kitab ini Umdatus Salik, semalam ini kita sedang membicarakan berkenaan ini dengan solat ini kedua hari raya, dan penulis mendatangkan perkara-perkara ini yang disunatkan yang dilakukan pada kedua hari raya, iaitu melakukan takbir. Dan semalam kita membicarakan takbir mursal dengan takbir muqayyad. Maka takbir mursal adalah takbir yang tidak berkait ini dengan sesuatu yang ini perkara, sama ada dengan solat dan selainnya. Maka disunatkan kita melakukan takbir mursal ini pada tiap-tiap masa dan keadaan. Dan berkenaan dengan takbir ini muqayyad, maka dia berkait ini kepada yakni salat. Jadi apabila kita melakukan salat yang wajib, yang fardu, begitu juga salat qada, seperti mana penulis ini mengatakan, kalau sekiranya ia dilakukan pada masa yang disunatkan kita melakukan takbir ini, begitu juga dengan salat sunat dan salat janazah, maka disunatkan kita melakukan takbir selepas kita melakukan salat. Dan bagi takbir mursal pada hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha, ia bermula setelah ini terbenamnya matahari pada malam hari raya sehingga keesokan hari apabila imam melaungkan yakni takbiratul ihram ini bagi salat hari raya. Manakala bagi takbir ini muqayyad bagi Idul Adha, dia bermula yakni setelah yakni fajar, setelah kita melakukan salat fajar yakni pada hari Arafah, dan sampai yakni kepada akhir hari yakni tasyriq. Jadi ini adalah sikit lebih kurang apa yang kita membicarakan yakni pada minggu ini, pada minggu yang lepas, dan berkenaan dengan cara melakukan takbir seperti mana yang ini kita membaca pada tiap-tiap tahun apabila ini menjelang hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Sekarang insya-Allah taala kita lihat penulis ini mengatakan babu salatil kusuf. Ini sebelum kita mula, saya teringat ini satu lagi perkara yang saya mahu mengingatkan berkenaan dengan kesunahan ini kita melakukan takbir apabila kita melihat ini kepada binatang ternakan. Ini adalah apabila kita sedang menyambut hari raya Idul Adha, apabila kita lihat ini binatang yang diternakan, maka disunatkan yakni kita melaungkan takbir. Cuma yang ini zaman sekarang ini agak yakni menyedihkan ini sedikit, binatang ternakan pun kita mungkin ini tidak dapat ini melihatnya. Tapi kalau sekiranya kita dapat ini melihatnya, maka disunatkan kita melakukan takbir. Ini beramal dengan ayat dalam Al-Quranul Karim, mana Allah Subhanahu wa taala yakni membicarakan tentang takbir apabila min bahimatil an'am, yakni sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala daripada binatang ini ternakan yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia. Selepas itu beliau mengatakan babu salatil kusuf. Jadi kita ada perkataan kusuf, dan kita juga ada perkataan khusuf. Jadi kita ada kusuf dan khusuf, dan kadang-kala kusuf yang dimaksudkan adalah kusuf dan khusuf. Jadi kusuf ini dia kita ada gerhana yakni matahari, dan kita ada gerhana yakni bulan. Yakni kalau khusuf dia adalah gerhana bulan, kusuf yakni dia adalah gerhana matahari, tapi yang dimaksudkan di sini adalah kusuf dan khusuf. Dia adalah gerhana yakni sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan. Dan Nabi SAW ini apabila berlakunya gerhana, maka beliau akan melakukan salat. Maka salat ini dikenali yakni sebagai salat yakni gerhana. Maka beliau mengatakan hiya sunnatun muakkadatun, yakni hukumnya adalah sunnah yakni yang ditekankan oleh Nabi SAW, yakni beliau tidak pernah meninggalkannya. Apabila ini berlaku gerhana, maka beliau akan melakukannya. Wa yundabu lahal jama'atu fil jami'i, disunatkan kita melakukan salat ini gerhana ini dengan jamaah, yakni kita kumpulkan ini jamaah, dan dilakukan yakni di dalam yakni masjid
jami' di sini adalah masjid ini jami'. Kita kalau di Singapura ini mungkin kita biasa tidak menggunakan istilah ini, cuma kalau sekiranya negeri-negeri lain, misalnya di Malaysia misalnya, mereka ada masjid yang dikenali sebagai masjid jami'. Jadi biasanya di kampung misalnya ada surau yang banyak, tetapi di tengah-tengah kota nanti akan ada masjid jami' yang didirikan salat jamaah yang di dalamnya. Dan biasanya masjid jami' seperti ini, dia adalah masjid yang besar yang dapat merangkumi semua yakni penduduk yakni pada yakni kota tersebut. Jadi ini adalah daripada kebiasaan yakni umat Islam daripada dulu dan hingga ke sekarang. Cuma negeri kita ini kita tidak ada istilah ini masjid jami'. Semua yakni masjid kita adalah masjid, semua yakni masjid kita adalah masjid jami'. Wa yahduruha man la hay'ata laha minan nisa, juga disunatkan bagi wanita untuk menghadirinya, tetapi dengan syarat mereka-mereka yang kita mengatakan yang tidak menimbulkan, yakni boleh menimbulkan fitnah. Wanita-wanita yang ada rupa badan, wanita-wanita yang cantik, yang boleh menyebabkan fitnah yang disebabkan yakni banyak lelaki akan wujud di sana, maka tidak digalakkan mereka menghadiri. Akan tetapi bagi wanita-wanita yakni yang sudah tua ataupun wanita-wanita yang biasa, yang tidak yakni kita mengatakan tidak akan membawa yakni kepada apa-apa yakni masalah ataupun isu di dalam masyarakat bila melakukan salat, maka disunatkan bagi mereka untuk mereka menghadiri. Wahia raka'atani, maka salat ini kusuf dan khusuf, dia adalah dua ini rakaat. Dia adalah seperti ini salat ini hari raya, begitu juga salat istisqa. Semua ini salat-salat ini dia adalah dua rakaat. Wa aqalluha yuqima fa yaqra al-Fatihata summa yarka'. Yang paling minimum ini bagi salat kusuf adalah yakni dia melakukan takbiratul ihram dan dia membaca Fatihah, dan selepas itu yakni dia melakukan rukuk, dan selepas itu yakni dia baca yakni Fatihah, dia bangun sekali lagi baca Fatihah dan melakukan rukuk dan tumaknina, dan selepas itu yakni dia melakukan sujud yakni 2 kali. Jadi maksudnya di sini adalah kita melakukan dari salat ini gerhana 1 rakaat ini dengan 2 kali qiyam dengan 2 kali rukuk. 1 rakaat ini dengan 2 kali qiyam dengan yakni 2 kali rukuk. Jadi kedua-dua qiyam ini kita disunatkan dan membaca kita disunatkan membaca surah. Bagi Fatihah, maka dia adalah perkara yakni yang diwajibkan. Maka kita melakukan bacaan yang di Fatihah pada kedua yakni qiyam, dan disunatkan kita mendatangkan surah pada kedua-dua qiyam, dan kita melakukan ini 2 rukuk. Jadi 1 rakaat ini kita melakukan 2 qiyam dengan 2 rukuk. Begitu juga dengan rakaat ini yang kedua. Ini penulis ini mengatakan fahadhihi raka'atun fiha qiyamani wa qira'atani wa ruku'an. Jadi ada 2 qiyam, 2 bacaan. Pada tiap-tiap qiyam kita ada bacaan Fatihah dengan surah dan 2 rukuk. Summa yusalli tsaniyata kadzalika. Begitu juga yakni bagi solat yakni rakaat ini yang kedua, yakni perkara yang sama dilakukan dengan 2 qiyam dengan 2 rukuk. Wala yajuzu ziyadatu qiyamin wa ruku'in litamadil kusuf. Tidak dibolehkan kita menambah yakni kepada 3 qiyam ataupun 3 rukuk, hanya disebabkan kalau sekiranya gerhana itu misalnya yakni berlalu lama yakni misalan, maka kita pun nak menambahkan yakni qiyam ini ataupun rukuk, maka tidak dibolehkan. Ia membatalkan salat. Ini sama juga bila kita mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan salat yakni zuhur misalnya lebih daripada 4 rakaat misalnya, ataupun salat maghrib dan sebagainya. Maka ia hanya yakni balik yakni kepada 2 qiyam dan 2 rukuk. Summa yusalli thaniyata kadzalika wa la yajuzu ziyadatu qiyamin wa ruku'in litamadil kusuf wa la yajuzu naqsu litajliyatin. Dan juga yakni seperti mana kita mengatakan tidak dibolehkan kita menambah yakni rukuk dengan qiyam, begitu juga yakni tidak dibolehkan yakni kita mengurangkan yakni kurang yakni daripada apa yakni yang disebutkan, hanya disebabkan kalau sekiranya mau berlaku yakni tajalli, yakni apabila yakni gerhana itu hampir yakni mau habis, maka dalam keadaan seperti ini kita meneruskan yakni salat ini seperti biasa, kita tidak mengurangkannya. Kalau sekiranya kita niat yakni untuk melakukan 2 qiyam dengan 2 rukuk, maka kita melakukan 2 qiyam dengan 2 rukuk. Tidak dibolehkan yakni kita melakukan 1 qiyam dengan 1 rukuk. Kalau sekiranya kita sudah yakni niat ini pada awal yakni salat, maka apabila ini berlaku yakni tajalli, maka kita teruskan yakni salat dalam keadaan ini sedemikian. Maka ini yang paling minimum. Yang sempurna
wa akmaluha, penulis ini mengatakan an yaqra' ba'da al-iftitahi wa ta'awudz wal Fatihah al-Baqarah. Jadi yang paling sempurna adalah setelah ini kita melakukan takbir, selepas baca doa iftitah, selepas kita membaca ta'awuz dan Fatihah, maka mendatangkan suratul Baqarah pada qiyam yang pertama. Ini berdasarkan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah daripada perkara yang pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma zaman sekarang ini mungkin kita tidak pernah lihat ini perkara ini dilakukan. Disebabkan ini pada hakikatnya bukan perkara yang mudah, memerlukan satu keazaman yang luar biasa. Dan ada orang mungkin mengatakan, tapi siapa nak tak ramai orang yang menghafal ini Al-Quranul Karim, menghafal ini suratul Baqarah ini dengan sempurna membaca dalam salat. Kalau satu orang ini misalnya dia tidak menghafal ni, maka dia boleh memegang mushaf kita dalam mazhab Imam Syafi'i, maka tidak ada masalah sah solatnya. Tetapi dia perkara mungkin yang menjadi tanda tanya bagi kita semua adalah siapa yang ada kemampuannya untuk nak berdiri selama 4 kali qiyam. Qiyam yang pertama dengan Al-Baqarah seperti mana penulis mengatakan. Selepas itu qiyam yang kedua dia mengatakan Ali Imran fi tsani wan Nisa fi tsalis. Suratul Nisa ini pada qiyam yang ketiga, pada rakaat yang kedua. Wal Maidah fi rabi', dan suratul Maidah pada qiyam yang keempat. Cuba kita bayangkan. Selepas itu dia mengatakan wa yusabbihu fi ruku'il awal biqadri mi'ati ayatin minal Baqarah. Dan rukuk yang pertama, kadar panjang melakukan rukuk adalah seperti membaca 100 ayat daripada suratul Baqarah. Dan pada rukuk yang kedua kadar 80 ayat, rukuk yang ketiga kadar 70 ayat, rukuk yang keempat kadar 50 ayat. Jadi kita cuba time. Kalau Al-Baqarah, satu orang kalau bacaannya cepat 45 minit mungkin dia boleh habis Al-Baqarah. Dan bagi Ali Imran kurang sedikit, mungkin kita mengatakan 35 minit. Dan bagi suratul Nisa mungkin kurang sikit, 30 minit. Mungkin Al-Maidah sikit lebih kurang 25 minit. Dan selepas itu kita ada 100 ayat Al-Baqarah. Dan selepas itu 80, 70 dan 50. Jadi kita membicarakan salat memakan beberapa jam. Salat memakan beberapa jam. Ini adalah khulasah riwayat berkenaan dengan salat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi salat gerhana. Dan dikatakan seorang ulama di Yaman, nama beliau Habib Muhammad Al-Haddar, beliau pernah sekali melakukan salat sedemikian rupa seperti mana yang disebutkan. Dan pada mulanya jemaah ramai yang melakukan salat di belakangnya. Tetapi apabila dia melakukan salam, maka yang tinggal hanya beberapa orang sahaja. Ini menunjukkan pada zaman yang kita tinggal hari ini, termasuk diri kita, kebanyakan daripada kita tidak ada kemampuan untuk melakukan sedemikian. Tapi ini adalah apa yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah yang paling sempurna seperti mana yang penulis mengatakan. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah Jadi dua qiyam dua rukuk. Jadi pada tiap-tiap rakaat kita ada 2 qiyam. Maksudnya bacaan 2 Fatihah dengan 2 surah. Rakaat kedua juga 2 Fatihah dengan 2 surah. Itu sebab kita boleh mendatangkan 4 surah. Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa dengan Al-Maidah. Dan selepas itu berkenaan dengan tasbih di rukuk juga dipanjangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa baqiha ka ghairiha minas salawat. Dan yang selainnya seperti salat-salat yang lain. Summa yakhtubu khutbatain. Dan selepas itu dia melakukan khutbah dengan 2 khutbah seperti salat dan Jumaat. Seperti khutbah Jumaat, fa in lam yusalli hatta tajalla al-jami' aw ghabat kasifatan aw tala'at syamsu wal qamar khasifun lam yusalli. Kalau sekiranya mereka belum melakukan salat sehingga berlaku tajalli. Tajalli dalam bahasa kita apa kita panggil? Apabila sudah tidak ada gerhana. Apabila sudah tidak ada gerhana. Jadi kalau sekiranya kita tidak melakukan salat sehingga gerhana sudah tidak wujud, maka sudah tidak ada salat. Sudah tidak ada salat salat gerhana. Walau ahrama fatajallat awrabat kasifatan atammaha. Tapi kalau kita masuk dalam takbiratul ihram dan selepas itu berlaku tajalli, apa kita buat?
kita teruskan. Ini seperti mana penulis ini mengatakan. Jadi yang penting adalah kita mendapatkan sebahagian yang daripada tajalli, yang bagi solat gerhana matahari dengan gerhana bulan. Selepas itu yang penulis ini membicarakan ini tentang babu salatil istisqa. Salatul istisqa kita telah membicarakan dalam kitab Bulughul Maram. Maka dia adalah salat yang meminta hujan, yang apabila berlaku kemarau yang misalan, maka disunatkan bagi kita yang untuk melakukan salat ini istisqa. Dan salatul istisqa, penulis ini mengatakan hiya sunnatun muakkadatun, ini hukumnya sama ini seperti salat ini gerhana, maka dia adalah sunnah yang ditekankan. Wa yundabu lahal jama'atu, disunatkan ini kita melakukannya dengan jama'ah. Fa idza ajdabatil ardu aw inqata'atil miyah, kalau sekiranya berlaku ini kemarau, yang misalan tumbuh-tumbuhan yang mati misalan, dan selepas itu air ini menjadi kurang, sama ada air yang daripada hujan, ataupun air daripada perigi, ataupun air yang daripada sungai dan sebagainya, ataupun ia menjadi sedikit, air wujud akan tetapi yang sedikit, maka wa'adal imamun nasa, maka imam ataupun pengetua bagi umat Islam, sama ada dulu kita membicarakan tentang khalifah muslimin, seperti zaman Nabi SAW, seperti zaman Khulafa Ar-Rashidin, maka mereka memberikan nasihat kepada penduduk kaum muslimin di tempat itu, untuk banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, disebabkan daripada sebab berlaku kemarau, berlaku kurangnya air dan sebagainya. Ini adalah daripada sebab berlakunya dosa dalam sesuatu masyarakat. Maka manusia memerlukan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan di dalam Al-Quranul Karim, watubu ilallah yursilis samaa alaikum midrara, Allah menghantarkan kepada kamu air daripada langit. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Ini ayat dalam Al-Quranul Karim yang berkenaan dengan salah seorang daripada para nabi, maka mengajarkan kepada kaumnya untuk bertaubat kepada Allah. Maka itu menjadi sebab Allah menurunkan hujan. Wa amarahum bitaubati wassadaqati wa musalahatil a'da. Ini adalah daripada amalan-amalan yang akan menyebabkan turunnya hujan. Daripadanya adalah bertaubat daripada melakukan maksiat dan melakukan sedekah, sedekah, dan begitu juga melakukan perdamaian di antara manusia-manusia yang sedang ada kemusuhan. Wasaumi salasati ayyamin, dan disunatkan imam ataupun pemerintah memerintahkan kepada rakyat untuk kesemua mereka melakukan melakukan puasa 3 hari, dan mereka keluar pada hari yang keempat untuk melakukan solat istisqa. Jadi salatul istisqa ini bukan maksudnya terus menerus kita melakukan salatul istisqa. Maka imam memulakannya dengan memberikan nasihat dan mau'izah. Perkara yang kedua, memerintahkan mereka dengan melakukan puasa 3 hari, maka hari yang keempat setelah melakukan puasa, maka mereka semua keluar di tanah yang lapang, seperti di padang pasir penulis mengatakan, dan mereka juga dalam keadaan berpuasa. Jadi berpuasa pada hari yang pertama, hari yang kedua, hari yang ketiga dan hari yang keempat dalam keadaan berpuasa, melakukan salat istisqa. Dan sunnah fi thiyabin bizlatin, kita memakai pakaian yang biasa dipakai di rumah, bukan pakaian kita pergi kepada majlis-majlis, pakaian yang cantik, beza dengan hari raya. Tapi di sini istisqa disebabkan keadaannya adalah kita nak kena merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita ada hajat yang besar yang kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita membawa bersama kita dosa-dosa, dan kita memerlukan untuk kita tawajuh dan tadarru' kepada Allah dan berdoa dengan kerendahan hati dan jiwa. Maka tidak disunatkan kita memakai pakaian-pakaian yang dipakai dalam pesta-pesta dan juga majlis. Dan sama juga yang berkenaan dengan wanita, seperti mana kita mengatakan dalam salatul kusuf, sama juga dalam salatul istisqa, mereka-mereka yang boleh mendatangkan fitnah yang disebabkan kecantikan mereka ataupun rupa badan mereka dan sebagainya. Lebih afdal mereka tidak menghadiri, tetapi wanita-wanita yang agak tua sedikit dan tidak wanita-wanita yang biasa, maka disunatkan mereka juga keluar melakukan
melakukan ini salat ini istisqa, dan begitu juga disunatkan kita membawa binatang-binatang ternakan. Penulis mengatakan wal bahaim berdasarkan hadis Nabi SAW. Wasyuyukh ini orang-orang tua, wal ajais begitu wanita-wanita yang sudah tua, wal atfal wasirar yakni bayi-bayi dan juga kanak-kanak kecil, wasulaha yakni orang yang saleh ini dalam masyarakat, wa aqaribu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni kaum mukminin daripada keluarga Nabi Muhammad SAW. Ini disebabkan kita ada kisah Abbas Sayyidina Umar Al-Khattab ini bertawassul dengan Abbas bin Abdul Muttalib. Maka ini membuat isyarah ini kepada kita daripada sebabnya adalah kita membawa yakni keturunan Nabi SAW, lebih-lebih lagi kalau sekiranya mereka bertakwa kepada Allah dan daripada kalangan para ulama. Wa yastasquna bihim, maka disunatkan bagi imam yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawassul ini dengan yakni mereka. Wa yadhkuru kullun fi nafsihi salihah amalihi wa yastashfi'u bihi, maka disunatkan bagi tiap-tiap yakni manusia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawassul dengan amalan-amalan mereka, dan yakni mendapatkan yakni bantuan daripada Allah ini dengan perkara tersebut. Wa in kharaja ahlu dhimmati lam yumna'u, kalau sekiranya orang yang kafir yang daripada ahlu dhimmah keluar bersama, maka mereka tidak yakni dihalau ataupun yang tidak dihindarkan. Ini tidak ada masalah, ini mereka boleh menghadiri, lakin la yakhtalituna bina, akan tetapi mereka tidak bercampur dengan kaum muslimin. Ini mereka berdiri ini di tempat ini, di suatu tempat. Ini berlaku ini beberapa tahun dahulu di Australia misalan. Orang yang bukan Islam dengan orang Islam, mereka sama-sama yakni melakukan solat ini. Apabila berlaku kebakaran yang besar di Australia, maka mereka melakukan solat istisqa. Dan orang yang bukan Islam ini berdiri di sebuah tempat, orang Islam melakukan solat di sebuah tempat, dan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala ini hujan ini turun. Ini semua adalah daripada perkara yang digalakkan lebih-lebih lagi pada zaman sekarang, menunjukkan ini akhlak ini umat Islam dan kebenaran ini Islam. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wa akhtim bis salihati a'malana wa ajina Allah ya karim fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.